Үтүү сырдык күн болоқтун саха сире эгини кытта тетим саха радиота билигин көк экраннан онна радиондан үлетин сагалата баргытыгар ситигилях үлө күнүн багаран тураммыт биги жара бүгүнгү тетим чаха берибитин сагалан эребит. Бүгүн биги бу берибит бастакы түхүмөгөр мен үлөлөгүм берини тачы туяран древа ол кеннеттен Нюргана Батуева ме ытчатылыга беритнен тақсыға. Бу беге күніскі бастықы ылжыттар бұд. Корсын сана айар күз уран тыл қол бұғыға кім қағыт. Әкелен оларар бүгін беге студия бұд ылжыттарынан Российска Федерация сұрынылыстарын сойуғын челене күхіл көміс беруе кейлаға кім қағыт сұрыналыға сарғыланы Багынанова. Өте хасарданнан. Түйкіннен? Түйкіннен. Мен хасарды өлі берек болым өнерінен қалбыппын де. Аха, онна Федор Федорович Арахлеев, Сахар Республикатын бәшәйтін тойгуна, онна кім қағыт әме сұрыналыға. Түйкіннен. Жатты таптала кім қағыт бұдығар бұ сұруту, бұ үй 10 күнінтен сағаланына дей, номно сағаланан 10 күн ұстата жа барар. Оны чап-чатилі ақ сұрыту дейін дей. Етіне істәчер бітігер үшей байтык ғырдатамы кәпсеққа дей. Аха, чап-чати дейін тұғой, опсаны ұсловиеті қайдағы еңін. Үтеу күн болықтын күнде телевизорынан күрәтшілер бет, күм қағытсы үрі әттілері, бейгі тапталаға қатшылар бұд. Дөнтон әме бұ біреме бітті ең кәлі сұрытуға, әпітерін құртуғы мұсыстары оң көнеттен сүйірбе күнің әлдері, күм народ қағытығыр чеп-четілі әқ сұрыту сағаланына, икітіңча сүйірбе сұл, иккес сыл аңырыгар. Дәчеп кәселіақ тенгі тоқ өйді бір керері дейір боллаққа бұ әрі күн, бұ өн күні егер әйге, бігі күм қағып бұтығар байдам ұрыналға көрілгіңі түрдон бұрғаннақ чеп-четінден қағыққа ұрыналарға сұрытуның ұттырағы. Тонан бұтығаны мүтті тұтымаң бар сұрыттара бұд. Хеммер білден тұрар бұ республика бар ұлыстарыға арты сірдерігер күм қағып бұд. Күрілген байдам ұрыналар бұд, қас бидді сақа ғылғарты сирен ұлықтақтыруғар, күйтілің күнде ғылжыт, кәтәхілің керек еге боларын, ота керек күм қағыт боларын бары біле біт істәбет, оны оттаның ғравын бия қағып бұтығар, ұрыналар бұтығар сұрутым. Жәті чөпсәтілің сұрутуыны саамай сүріне қоттарман дек қабатта, оны еге оты иттен қағылан туталар болаға сандал саас бұд үйінне білген командировкалар бұға бола тұралылар бейді қампания бұд бұл ұлыстарға өләлі рейгеме ұлыстарға ғылджан ағай кәлілігі жас оның номас материал бұға қомуян кәлбі болық тақыт. Қанна-қанна тиянғыр жай ағачарғытың күтті көсіған кәлілігі дей? Бу колон тутар оны мусустары дарга биге кагып илинеңерге менге каңласка усалданга таттага онна тон полустары гарсыл ден баспыт субота күн баран келли бит кас биди күн би үстүне хилек кагыжабыт онна тон нахай чугай тигистин хирак багайтык биге касыл жибы деребине битеге бөлектер битеге агачылар бутын ке такты хана кан көрүштү биткенилер биге не тийчей дак сандалас олар ғырлардан күнділәтілер, маңылатылар. Оны өттен бейкенілері күтті көсігімі татақ тәпсен олырым бұд. Бәбет қағып бұд оның көпсәті бейт, ағатшылар бұд саналарын істі бейт. Оны кәкке көрсігілерге бейкі ағатшылар бұдын хачуғай әтілері келерділер. Оттан бейге инді көлі бітігер ұчытып бұд есаны бұта. Соның номас бәға болу ота күсті қайдай тәңі аспыта. Ол келбіп бітімігер бігені білден тұрар қағыппыт бейді сұрайдарғар бейді балғаннан ұс алдантын біге екі материалы әлбі ғылық ғылары оныттын саха ұрытыр құттан бары білер ұтықпыр кейбін ғури тұран таяп ола ғури-ғури үшкі барамыд мен елі бәбінен адақ төпсен орын көпсетін тағар бұд интервью бұн бар әрген сәңгәрін ақпып телефоны италыға келбәті. Оны тұм бұл бітәйікі сұры бұд, тұм бұға оны таттағы сұры бұд, бұл сарсын тақсары тұра қағып тұғар балғаларғыр ме бар бұл ұқтыр. Жараттан бұл опсайынан түйет көріңіне аға бітті, бұл адырысқа терді, почтаттан ұлы бар бет қағыты де. Аха, екі көріңіне аға бітті. Аха. Екі зона. Екі зона дейін болар балғаға дейді. Ете, не үші байдық барын берек қара?
эти зоналары? Зоналары бухарам бирам. Ошенында гана ота каспийде касурутача каспийде улуска деревня олурах тебе это кандык зонага сыгарыларын билер болуқтар. Почта дүйнө билен сөп болмагай. Колобра икки зонага ите кото улустар билу эңеддер. Онтан бастакы зонага жокускай корат оны илинен эддер кейін улустар киреллер. Ага, онотон бир нагачугай бем тус бем агачылар баранан соготчу билекте олрабын. Жеро ол билек битин эге билеккит хатары кеминен. Ага, асаргланы бейте тобу көгөлөхнинен бүгүн биге радиотун исте көрө олорор бир кие кади. Ага, ылгата болонсо ан бастан болгон жөнү булган келбиттер. Ага. Билген бесеңин мүнөтөндөн чейин уагалыкпыт. Ан бастан эриен келбик киеха. Бу кым кагыт редактордан журналыгыттан согутчу белек тос коюга. Ага. Сөөп жараттан Федор Федорович эн бең бу спорду сеңэре хурыягын ди. Ага, спорт түгеннерин кыйылары коттуулары ди же баалысты бу истечерге же колбура бу кендиге кемге бең сүрүн материаллардын кепсери. Кым журналистер дегенен универсальный журналистер. Оганан баран коллаборити манчары балагалар аден спор каналлагы өчөлөк кылганлык балагалар баалар икки. Ондо чи мен бу мелди хыстан онно өлөлүбүн деген. Ол эмне деген мен коллаборити спорт якутияга көлөлүк жүгүтүм атат. Спорт эгети хыстан өлөлөбүтүм атат. Хин балай да болла. Урут атында атындан билет кагыттар көлөлүк тапкан. На манчара балага тегер үксүн тоже так бия кана деле абиде такар кахет он учуттан туран абдыгара хара хонуну келин бир бес курду колуну те интервью колорулахан этте колор интервьюне интервью эбетер улахан биле туак хаба бураган колор бу канды ким нак кыйдылар ким нак каятлар дене эбетер хы параннан эрэ таблицанан наглядно көрдөрөн курдук үлелибит он атаханан аңарда спортсмендер болбакка чөлө улуктук жеректанар это халык такамы болду нарас эти заряд токтун инструктордор болду нарынык тахарабыт отоонна осынан бу ким тугана кепсикел би полакта колор бу ким кагыт периодическая бечатка хамай элбектира хан хим би тутахаджар колор эти кандык нучылык да хакылы да аны хоронолар та кагыт тарттан колор бүгүнкү күнгө 14-15 колор эти улахан көрдөрү эти колор 16-тан түспөккө хаджара онда бигине өтөн улустарга төйүксүн билин яканадагы хастакчындар мелди агаллар ол эн колор 11-тан түспөт деген көрдүк. Онда болгона бияка хамай эти күстөк журналисттер Табусаргалан Ивановна бе так өлкөбүз берүү атан биле кайына тоо осынан иткини бигүнүнөн эти эмчиттери отоктор эген хур жерине эти кырык экини кинишка болан такты бута калабыр күнүнөн эти көрдүк калабыр редактор ботолус күстөк лингвист алактыл хакатылын өлү бүтөр бүтөр актага кини хамай туллар тутак бутеп көрдүк тоо бар айтылар кекине баратан эпеттир доктор анда кини хаңарын эгерен олок хаңарарын курдук курьер хурьерин курдук хаңарар олок чагылка ки Иван Гаврилев бекебелерге бола кини олок ким туллар тутага кини колабор эти токтан кая жере беги билгин же кайыбыт сеп 32006 эбетер 32116 деген этикеттен бир номерге ан бастан эриен келбит истечибитин билген баасы баска холбокпутун багарабыт онда же каннык соготчу белага тутара биккини бүгүн эйха соготчу жоллок деген тас коюган анже режиссердарбыт баалыста эриэриң ан бастан эриен келбит эридилер ага үтө күндөн дорабаларын наушникке тиякка баалыста федор эмекет дорабо кантан эридиң атың кими атың Нюргунде. Ага, Нюрбаттан Нюргунеридде. Жере Саргылана кепсетже истечибитин кытта. Үтүү күн болуктун Нюрбачылуута Нюргун. Бүгүн бу ан бастыкынан биге бирибитигер эриен келбиккер Минтус Бемаппыттан эйеха наха үчүгөй соготчу билен турар эйигин үөрдер дуохутар белекте колурбун ол курдук эн мээка билигин толору дааннайгин биреринге бите болулар мине эйеха манна бу эфирге
сурутуң робун. Төлі бірім бардым бе, төлі антыран ек басқа сурутуң робун. Онан қаһыққа сурутуң басқа болар. Аха. Сөбіле хағын да? Сөбіле. Аха, жәрі. Билгин боллаган оттон истечерге, көрөчөргө тиякка дий бу ким кахыкка Сбербан онлайн нөңүбү киренди. О, интернеттен колбанган жерде. Сөбөрү балаган көрөрү. Сбербан онлайн нөңүбү бу QR-код нөңүбү киһи бу кахыты суруттарын сөптен сеп. Ону бу эхека көрөчөр битигер биги көрдөрөргө мыппыт. Кирбет такаен. О, тоқа кербәті. Ол бару бала? Пока. Аха, сөп, дәрі. Еті куяр коду үшөйдік өсі кепсиялары, Федор. Атан, таким кәхекә раз универсальны туақтақ арас көрілік журналистер өлейір болам мұтаттан. Кім кәхет бәйті арас істілік журналистер өлейір боландыр ол интересіне қолабыр дейханы өн. Қолабыр бі әкә бейді-бейді дейтар болаққаны қолабыр Альберт Капрынов әме олық сүрдәғі өлдері ваннай арас темаларға бартығар тәңінен ғұрыр қандық парар қағыт жанрын хөбіләбет да бахла вот эти мы на бакалавр когда нули лихидюта Альберт Капрынов он на холор Оксана Жиркова бе это был чудопти тентрюттах кине воллана име культура тун уксин кое тут тареме урот улуск чудопти лога телевидениега улуска хатерием бара уле лихидют опытах кине воллана име эльбак турка уле лир холор эльбак кайскага кине эльбак кандык пара кайскатта неме журналист этон турктарик дюнарик тэкэпсеттер бече истечиптен колбоккара кетехен оларда нюрбаттан тоғар аран кәйхәғаты, арары ұқтаға тегіт. Өсір ең кәліңірі нүргін бағалысты бігігі, бастан әрі бікі хептер беріқтақ болақ бітті бітті. Өсір ең кәлірген күйті бітті, оныттың білігін бұ бары көрін олар докторына, куяр коду бігіз қанерудан барымыт, төлі бүрін Сарғылана Ивановна бәйті төлі өн тұран, жабу сылаңырдағы чөпшетілі подпискаға, әйген келдерін кәбігер өтчіғынен жиғарды қағыты тутар туту концеп кетехалора бүтетлер отчона билгин мен өсө бу куяр кодунан тугамычча бу 90-ый ыйтан отан биге мекин кыттары цифровизация үйөтүгөр мето теңе кардылы бут сайда бут ол 90-ый тан биге кыттар бут страницаларга бу курдук рамканы көрбөк болуктак куяр коду олата келеді. Аха, келіп бітігі. Ола та бұқа ғыққа мие бар? Аха, білін қалғымды. Жәрі. Алло, Нүргін істағынды? Алло. Аха, қолбанна. Білігін біге бұ прямой эфирге сұрыты табыт Нүргінға. Күнде ағачылар бұтаны көрәттілер бейт, әйгі телефонғыңызды мобильнай банын арияңыз. Бұ манна оңы түәр куяр код тұрар квадрат. Оны батта атақытна бұғырдық рамка тақсан келер. Бұ рамканнан бейгі білеген. Бұ Нүргін икі зонаға түбәхір болады, кенер ойуына? Икі зонаға түбәхір олығын болағына біғі білген Нүргінға икі зонаннан сұрытуны ұйтабыд. Жә, тақсан кәлләте. Сұрытуны ұйтабыд. Мен кенеға Нүргіне еға үхі бейдеден күйім қағайтыры болбаққа байдым ұрынал, күрілген сұрыналы бүгін бәлі ғуынным. Білігінен мәқі бағалыста тоқын адырыскын. Адырыскын әтіғін. Нүрбақынық нәхілеге үйді, бәйті үйді? Нүрбейінскі. Мар дейін үйі? Ұлыс. Так, нүрболуға. Мар бүйі өлеге. Атың солың? Матвеев Нүргін Михайлович. Матвеев. Не бар, это тақсан кәлері бітті. Нүргін? Матвеев Нүргін Михайлович. Михайлович дейдің да? Ага, Михайлович. Нүргін Михайлович. Адрес тем барды? Молодежная Сүрбәбирде. Молодежная. Сүрбәбире.
молодежной улуса Сюльбебир дете. Джабу, манник бегеге сурута быт, уанна продолжитен батта атакпытна. Бо кым үш издание, тесим, бо үйәттөр медиагруппа сетем ден сурук таққан келлі, уанна бо Матеев Нюргун Михайловичка Нюрбалуғын марыгар үстіғын те бес мәк ауған соққобай, тауған ағас қатчылақ күм қағыт, байдам хрунал, күрігген хруналлары беге әйеқа редакциятыттан, оны тұтыз бәйім аппыттан, бәлі ғуындым, оны бұ төлі өті. Төлі бірі барды. Наға чүгей. Де күрілгені кені тұтар болаға дейді. Аға, еті бігеқі сұрту бұтығар три в одном денеме сұрту лағып бұйт, еті сұммаға. Оны бері дағытан етепін бағырым бой, кітанша сүйірбе өсіл, екі саңырғар үхі бейді сұрып бұттарға бігеге әме редакциятыттан бір істер дәғып бұйт, оның үхі бейді сұрып бұттар квитанциятын бігеқі редакциятын мобильный бан нюгу эмеди. Ага. Манитинга мобильный бан нюгу эмеди, а ты тантах собак колорунг утсорой тарих кетенсеп, ол курдук бихиги номер бет. Агыс 900-алтон, агыс 100-бехон, алтон сетте, 15 ксабакка сурунаналар гитагар сюбели бит. Сөп, он нэти тоқтен этен истебетте, қағып бітігар эме, қас бедді сирейгер куяр коттар балары бетете тоқтарай. Ити билигин етен асыптым күрдік бігеге бұ тоқсуне еттен еме қағы пытығыр куяр коды еме сағылаты бұд. Ол ата қас бейтті ұрналыз сұруер материалын бір балағаннан бетті әттерігер маңы куяр кодтар келдерді бет. Мұндықтары? Оның қолыбыра бұ мен бұ аспы теперге бар сөбілен істер рұпыт Христофор Максимов материалын бәлемне әбітем. Оның қолыбыра де бұ. Бұ маңына ме куяр кодка кедек бетіне. Бұл беп страны сәден тақсан келер, онына біхеге бұл кенер ғатын әйге тұннақты істер жол көтек сәғет. Телеграм каналға тұта кейрен кәлір әбіт. Наға шығады. Анығы технологияны тұтту де. Анығы технология. И ол әрен манна бірейді қынада. Әйге күм қағыт мұныптырғар бар күйер кодынан тұғынықты барыр болақытына күм социалын сетімдерігер телеграмға оны контактқа сұрайтары қытынады. Бігі бартын телеграм каналға оға бұд, оны күйер код барта онтан етінлеріне статия келбәті қатысқалар видеолар барта оны күстелдер. Жараны білген бігі кулан ұңырытын көрек қайынде күм қағыты кенеме сұрыттыран ағар Сергей Ребет бағалыстар режиссердер бұқал Білінгі болы тұрар, бәр түрген тәтімінің олар еңі ғырдатар. Онына сақа ұмық, өйін санатын, тылын өйін, сүметін сөйгейін, үлджа әлджер. Тапталла күн қайғып үтін өйен. Кені өсті кейін әйгеға тарқанарын тұғығар. Онына бұл анығы балысқан сайдығы бағыттар баққа. Атын ұмық түйінігер қайттар баққа. Тарқанан бара тұрарын тұғығар. Бір сананын өй өміт сұрытуа қайын, үндекедеке баран ерін тұғығар күйіс көмі дирақ болу қайын. Мұсыз тұран үс күніттен сүрбе күнігердері күм қағыққа чәп-чәтілік сұрыту. Күм, сақалы тұллаққа түн. Сөп мақтана бұд, жәрі, еті күрдігі әге, он күн ұстата түрдің бірген чәп-чәтілік бұл сұртуға күттіғі қытын сөп, беге бұл редактордар бұд. Наға жөді көрдірін бедділерді, куяр кодынан сұрттарар олыс содырғы бет, онан күтатын. Бүгін беге студия бітігар, ұлжыттатылар бұл күхіл көміс бөрі қиылаға, күм қығыр сұрналыға сарғылана бағынанава, онына Федор Федорович Рахлеев, Сахар Республикатын бешәйтін тұйгуна, әме бұл қығыр сұрналыға. Келер эфирге көрсеққа дейрі, білген бері іккіз түхімеғар микрофону, студияны біғеге Нюрбияна Батуеваға тұран бері біт, онына әйе қанан өссі әлбәқ ұлжыттар керектірі.
Үтүкүннән күндү истечилер бит уна көрөчүлөр бит ычатылыга түхмеге берине сагалы бит уна бу күннөргө хатыртагата сыл бастың багата эден бу оголор катары үлелер педагогтар кардыларга күрөх болонаста ол түмүктерин кетекепсет яхпит ону теңе ычат ден бу поколение ден ычат общественный түмсүйтүн сиехе ыдылар тур бутунан бияка беребит үс түхмегар бу ычат жан кирен студия бытгарыл жыттыктарам Сыл бастың бағатайы саға серен бұ көхтөк, оғылыр күттөлелер бағатайдары, педагогтары түме тұтта, онуқа юны Якутияне Республикатағы ресурсына кейін методиға бұ көріға тәрияшылардың бейдістері Александр Дмитриевич Васильев ғылдеттір үйді күннен. Дұралығы. Онына 2-тінші сүрбе 1 сылла қытылы бұт конкурс қайлаға, әтен нәме тәрияші Таисия Томская. Ага, здорово, Ларам. Здорово. Уанна Вилга Кайлах, педагог, организатор, Мегалу Слугун Беджиме, Орто Осколаты, Николай Дмитриевич Неустроев Артнан, Осколаты Гар Улелир, Екатерина Николаевна Попова. Үтөкүнүнен. Ага, үтөкүнүнен. Вилга Кюрях бу 2 хыл болу була. Үтылар дейді бит. Бастанытын тохылла хорукта қағанытын үтылан сағалабыт. Ага. Тыгынча 997 хыллака аан бастан беге бу конкурсу теребиппит. Очолорго бастыгы учтылар конкурстра учитель года ден конкурс бар болбутын кенде. Би багатайдырга муну конкурсу метрияк биз нада биттем төндөм килдирди бит. Багатай ден боллагына бу ого бетин багатынан огоп чештирне тирилтегер кирен үлөлөр. Багатайдар руку пенес кетирилтеттен каалганнар. Бу бир республикадыр багатайдар бар бебит болактарына Россияга үгіс региондарға ола хүті албыттыры. Оны тоғын сәт тоғын ұсылларға бейіға оға қамсағына сақа хелігер сенбе салғы хайдан бара тұрбыта. Ол ең болғаны бейіге ол жанлар бұтын әйәрі, кенлері, общественностқа көрдірәрі, онына бастың анималары көрен бәй білі бөті күтті опыта тастағары бұ конкурсу тәрі бі Балайда хыла аста, иккелі хыл болу-болу, бирдегі тамыт бұйыл, бұ 14 түгілін өтті бұд. Бұ аспыт конкурс кайлаға бұ Таисия оларар, бұ бұйылғы конкурс кайлаға Екатерина оларар, жа баға аста, бірсен кәмейін. Аха, кайлақтар кірділер олар обынге. Жер Таисияттың ағылыққа. Дарова болырым осы бейді. Икі түхінші сүрбәбей сұллаққа мен бұл конкурсқа күтті бұдым. Бажатый года деңгі. Мен ұрқаттан бәйім бажатый бұн. Педагогика тряққа үлі бүтім. Бүлітағы пет колледжка. Онына бәйім дағыны бағатый ден мұхана бар идем деп көрдік. Бұл конкурсқа күттамын мен ұндыр көлбаға білбітім. Жоны білбітім. Ұндыр көлбақ... Мәнік әйелі ақты, күйелі ақты, күлілі әбіт жонныры күтті көпсеп бітім. Онына ұнынры көлбіқ опыт ұлым мұтым. Онына конкурсқа көйелі ақ боламын, наға да астым мұтым. Тоғыды таққана бұл республика хенен самай бастың бағатай болар, ұнынры күлхан, ұнынры күчесті ақ әппетінес теханы бұн. Ол хен білеген республикатағы терек Онна бұл конкурсы уже бәйім. Үйтан сағала аудым тәрейіп бітім. Аха. Бұл дамны тәрейетші бін. Аха, тәрейетші бін. Онна ұндырық интерегіней... Олыс тек. Олыс интерегіней түхімәқтері үп-үп-пыт. Аха, қандық түхімәқтер бұл бәрілерін. Әкел біттері иде. Онтан ұрқаттан бар түхімәқтер сама презентация, мастер-класс, Бәйе туғынан кәпсейлер, онына бүтігік түхімәк, бұ түхімәға бігі ғаңын келдер бүппет, коммунарский сбор ден бол бұта. Бұ түхімәққа конкурс балыға нетігер келбәтәғі. Онын сюрприз күрдік. Соғой бұттары күттәтчілер бұт, манна бағаты бәйтін профессионалнығын, күйіғын көддірір. Оғылыру бағаты сірдәтчі, ұхуятчі боларын, қаддақ оғылырын бәй кәнеттен батығынларын көддірір. Онына жа именно бұт үхімәққа самай күстәқ бағаты
билинне. Сбор планирования это вот, оно было на были осколлар, осколлар это кластер. Бу санга же осколок киор кирен дэхэ олар бут бэлэрин киндер проекторын оңорорго бу конкурстандар бутын уон этрэкке кайтан барамыт, онно кас этрэкэ конкурстан сыгарам барамыт, ол оғылардан идея хумайдуд. Оно ол колубары ол тухалақ болу дейханы бут, алтысы сколаға амье, колубары киндер бу күйінгеттен үлгер проекторын уже билеген оңастан бардылар. Дәрі кайлақ, гран-при, мұңғытур кайлақ, Екатерина болар. Опсы он кататчы бұйыл керістілер. Тойын кататчы бұйытнан топастан тұқтеғана тігіне бұл. Күйе менде нәрел бар әті дұл. Күйе менде нәрел хочы хуға. Ол күнен баран ұнтын бұл балығынены көрін түйімәқтерінен бәлемнен нәқ бітті. Ем бір кейді ол көйер, қанның бағарар конкурсқа, қанның бағарын бірайекі күттарығар. Оны үсті хүмәк білдер әді. Ол күрдік әді бейіні білігіннері, оны үлін опытын кәпсәйін, оны мастер-класы әді. Де бәлемнені біт ағай, онтан арай конкурстаға кәлі біт, де соғытшы әмейті хүмәк бар болды дейділер. Алты сасқолы оғыларын, де әтірәкке әрары біт, бір бітде әтірәді лағыт, оны коммунарскай сбор, атридной час ұйтағыт, проект құры яғыт, ден болды. Дұғылды олар біргеті конкурстасып бұд наға чөй олар күтінділер бұйыл. Нерингуриттан, Мирнайттан, Джакускайттан, Томпо, Кебеи, Намул ұстарыттан, Чорапчул ұстарыттан. Сөйтті өчігей әдер коллегалар күтті білісті. Мен арыйда опытта ақтыра, мен әрі күрдік де. Олды олар ұттан оғылар олақ тәбе істенге бардығар кейірсен істелер. Оныттан мен хөбіл әбітім ден бұ соғытшу түхімақ кейінбеті мен аға чүге. Бұра хөбіл әділер оғылар. Жәжіңнәғ бағатай қайдақ болуықтаға, бағатай тұғы хатыра, оғылару қайдақ түмәрі барыта бұ түхімаққа көхінне. Дек қойып. Бағатай ден кені қайдақ қатшысы олақ кейі болуықта түме тұтар болуқтағы болу де? Оның бәу болуға де, оның күтті оғы болуғын. Мен қолыбыра білген оғылар күтті артығын олуғы, оғы күрдік ханан абын. Қазірі әлбәқ бая бет старсылақ бінде ханан маппын. Оны тұғылырға оны хембер қолыбыр болуқтағын, бәйінімі әлбәқ хатабылақ болуқтағын. Қолыбыра де совский үстен гибкие навыки ден бар. Білген сеп навыки будущего ден аттылар ден ұтчылай таққа. Олады оғы тоқ бар ұлбыт білейтін, ата бұлын барытын олыққа тұтты өрен еқтәк, жұны күтті атан кәпсет еқтәк, командынан бірге өләл еқтәк, оны жұн тұғығар ұлжақтақ ден. Сөп, бұ педагог, наставник сылғар, оны тұн білей ғылғайын бұ үрдігаты сүктағынде. Бәң бұ оғам сағыныңыр түхі үлләйбдің түхі ратты, бәжімен бұ ортас қолтығар үлің тұғынан емей. Мен ұттан жегінен бұ Николай Дмитриевич Неустроев атынан бәжімен ортас қолтығар өреммедім. Ту отчаларға ол аты қолғады. Бұ кәнекілі бұ дейді Николай Дмитриевич атын. Ондан өренен, өрәқтенен, үйін барамын кәлен ұны өлеләдім ұсқолы бар. Начальный класс учуталынан өлеләбетім. Хәтті выпустақ бұн. Ол кәнеттен директор Итер өләға ол бұйатшынан. Оны білген педагог организатор ленінен өләлейхет жабын. Олық үш бүтінне олық құн барды. Барды бір ұсқолыны күтті бәсті. Оны наға чүйетті оны. Көлөне олар олар ең хәлдер бит онны тем киһи кетен көрөр булдай ди. Отты олар ең хәр дие бит кәдле бу конкурска хаҗанган оғолар ти хайгатын ди чөй ба оғолар ти бестиләр денде. Инек билеген оғоларга подход денде. Аха манны кысыгын кайдак болуктагы педагогтарга сөйбели дамалды ти курдук. Билеген оғоларга олох туз бейлерге подход бар болукта. Тут человек индивидуальный. Подход бар болықтақ, оғылар білеген сүрден олар едділер, үйебіт олар едді. Тұх барды технология, информатизация үйетекелі. Олеген оғылару телефонтан, гаджеттан арарын, бігеге бағатайдар жа білеген оғылбы жыңнан күйірді. Оғылар тағарын ойнату, қамсаты, емсетті. Иті нағылыған оғылдақ болды білеген. Сөйіп, Александр Дмитриевич жекі татшылары көрдің, кетәйтің, жеті арас ұлыстартан бардыттан келілер дейді, онына тұн сағаттан тұтылғы қоқ, үтчат жон бағатайдыр әмел бақтыр дейді. Өсен кі татшылар түстірін айттаққа? Олық әдір оғылыр әме бағылыр, бұ бәйбіт педагогика әтірәкке студенлігі жанлар бәйдір бағатай үлетін хағылан баран, онтан халғы үлелі хеджер олар бағылыр.
Колора бу Джакускайга Илья ден Николай Илья ден здравствуйте, педагогический трек Огордагаттен Кирен баран онтон он специально жол кеннеттен онно хиджан баран жа юраган талан педагог едетен талан онну веренен баран келен ол детский подростковый центр келен лидер Джакускайга педагогунан ол курдук Колора Козлова Тамара ден Мирнеттен эми Бенинскин педагогический трек Сылджан бәті әме ұнық интригіней ұлық әуіттен бағаты дейін үдетін хөбілен білеген бірінеге тиен антақ бәті педагогический тұққа бажатайдыға специально оғылыр веретін программа оңырын ұнық үші байды көлелі хиджар күз кәлін күтінна бұ намтын Константин әмен ғачығы ол Боросто юмор бого, нага чуве интригни баје опуттах, олоркота сигена мечуве баје коловра, кине раз интригни баје желаре олок Боросто такатур, олок беат фантангурдук енергија бого тух бого. Смирников Тимур ми е би ги педагогските трети тогото биле тоа сериозен пет колеж педагогските трети командира биле не ми вираам битрам баран чорапчеле тиен мугутајга што е баш така улели хиджеревит аха оно каде ми е бетен улетин биле хиндерде олок саглани ер кие ханаа што е бароста олок што е баш олор колубра кие ум сирар бу мандак педагог трамунџем баран олок што е баш кон териен наа што е деки хиледиам багарар аха онна баре наа кохтехтер наа олокан багалахтер улелирге ане обсенан бу багатедар сыгандыра иккердигер эми биле оголору кытта ого болу хэрджа жондор бэлэр эми манды колор бирге мухундактарна начу энергетикалах начу гэй позитивный бағай конкурс курдукэрэ бол бакка оны соперничество бол бакка өмітті барыстығы бэбэнэ кытта бұдырғы алтығы наха интригэнэй бағай Хана ханалар, хана дилер. Сага дилер бе кидлер, бу мастер-класстар бу Екатерина мастер-класа лох начу гэйте, бу карандастар тухана оларга туттарам баран олонтон сагалан колобора бу кихи олор кайтак олого олорун аяктакыны кайтак кихи булуктакыны деген үйрөтөр мастер-класс көрдүбүт. Константин болгон начу игровой мастер-класс көрдүрдү. Олог боросто оголору күөттен оло боросто моя жаркудукна оран энергетика бага начу гэ оло боросто биле методический материаллары кихи нахал бага кумуйдубут идея бага кидде Оно та було на натон те матеріали, ти мен білігін, а там педагог таргеме та хатар кудук кандур лігі. Кінігі дяхан методичка пособі кудук те. Коловора, коловора кіга гіра бар, бүджон нору барлар, шуі байтік кудур бі кігі дін. Чигіне нолог альбах кігіні муньян, бары көрілдері болдар дін. Оно кайттар хана, ескайта. Кінігі гіратарғап бі кігі дін. Коловора, мастер-класс Блин, советник Тарбар был уларди. Советники директоров по воспитательной работе ди. Олор, блин, уксидер олор. Олигин был манук опыт, который кырыхтарын нанды бэдді. Методическая копилкалар гыр олоға ди нахай бағалы дилер. Отон Екатерин Каланы билеген халгы холобыра бәйін ұлыскар баранды кәпсир болланды. Мәне хағамызға баранды кәпсигенде. Отто ким тәйсе ән бәйін билеген олар кәтә үлілеген дуоди. А, ото мен бриген все равно оголорбун кетте бирсебин, выпускник, бары выпускниктер боллахтараде, центр вуз, центр вуз каким веренер, ким саха серегер веренер, а так слетка, сбор дарга, смена ларга, келер оголор кетте, олусуле либин, комлюхебин, опыппын таргатабын, онна Россия конкурсыгар белем нибин комлюхебин руководительдергер. Таисия буллана бу шар ден кыгыл сырга общественный телететен халаячыта өрсулларга. Онтон ол бу телетете Россияга, республикага арас конкурстарга бастан бу президенттен медалля холорор бу кыз. Россия президенттен ону колора ол Хим бир билгин олор кытты лилий жаут. Олор бу агай конуктага та бихека территория успеха ден бене салайны органдарын конкурсыны пыппыт. Ол эндегер бихека слет РДДМ мусустар
движение первых тен мест лёд иттывыт. Оно бардыгар будто исюли лидер. Илё бёло. Инники кёнгэдя. Ага. Дебилин оттон Екатерина Бука Ила Худдюгатын сүйгэнген билигин улускар, жонгар хэгэгар билигин таргата, ханата барар болуқтақын сол бұттаны сабырлара шуга ата, дионон кыл митчуже киренген бу билигин ханатанғын, көддіріңгін айқа ағарды болын, оноттон мақтал талларгын, ағарды талларгын, онан түміктеуқ бүт. Онтон бу конкурска кыттыбып бар, сүрдән ден мақтанабын осколым коллективы гар, бәйім оғылыр бар, еннер бәр, онна бу конкурска кыттыбыт оғылыр, емен сүрдә ашойдик епсетен-епсетен, бәй-бәй бетегер біле уверенность ден. Эреллэх, ага, эрел үескетен, онна бу Таисияға мен олақан мақта, бу күрағына ха чөйдік үтті. Кеге бүйірі көтті олық бардың ұмайы, аңары әңгері сөбәле малы үйттір. Ха чөйлік. Жан ха чөй, бу күрдің сетімгетін бұқаден ұқтымаң, үсір аңы екі ғылынан аны болуға де. Аха, мақтал болуын келен ол жетта бүкітігір білеген қылғас тоқты бұл, онтын үтчет сиехін туғынан кепсетияқты білгенін бірге болу. Күнді істәйтшілер бит, көрөтшілер бит, тәтім сахара жетігір үтчатылдыға бері бітін салқы ұқтабыт, онна бүгін бейгі студия бітігір ұлжеттар келділер, пакаленеден үтчат апшесіндай сиехін туғынан білген кепсет еқпет ол құрдық. Әдір үтчат гвардиятын штабын салай атшыты Елизавета Просимова үті күнінен? Үті күнінен. Аха, онна тәрге атшы Алексей Федоров. Үтегінен. Аха, дұрау болырын. Бұ, білген сүймәрді түхімәк аға дұрар дейдейді, оны мұсыстыр үлбәйттес күнігі, республика бет күнігірде ұлыған тәрәхін бұл триумф орағайғыр ұтылары тұрар. Тоқ тәрәхіне жа қайда құтшаты әге білген бұл сүймәрді хиджады? Сағыланды. Офсәнен бияқа төт түхімәк тәқпет, төт әрас қайысқанан оғылар бәйбәлерінің керіні барғар күріқтәлілер. Творческай, медиа направление, спорт, он на ЭМИ, он не увара. Она хобра би хака блин аставар уже айкю марафонден, он на интеллектуальном наговоре. Окурдо хас беди направление нан, оговор кашты генер, общий зачет навар. Он тахана би хака творческое направление курдок, ми студенчество бодрар. Вот он нан Алексей Кирту Кепсенда. Антон сегіле күлгасы көпсәдіққа бұл тірәйіні бейге әдәретчатығын әрәуіт. Әдәретчаттарған аллақ, ұсы жонларға, бейге көріп бұд бейге республика ұсы жонларған аллақ. Онына ол егер интеллектуалны этап көрек егер бейге мен студенчісі республикасы Хайкутияден тірәйін болу тұрыр. Онына бейге 12 күрәбісі күз кастинг аспыттыры. Онына бейге белелілі онна Катя Потапова, онна да атыттар жюри кастинера болбуттара. Онна вон икке кыхы бу конкурска талылбуттара. Онна билеген кинлерге бу сүрбәхеттеске болар улахан шоуга бәлемнене ыдылдачар. Ол кыргыттар, бу кереку кыргыттара университет, онна атын институтками колледж кеме үйірін әдер кілгі табылақтың өзіп кетті? Бияқа бәлінгі тұрғынан әтті сұфуыттан күттілініңі ұлар кіргіттір балылар, онына бес көрет егер бар. Бүйрақтартан бар кіргіттір. Ту білген талылын кесе әджалырын ұл? Бәлін талылын кесе әджалырын. Кенлер түйім әқтарын дәтті кетті. Интеллектуалына, спортивына, иманына қанқылы ғыдар күргіттірі әме көрбіп бөт, үнкөлі ғыдарлар де. Бұл сегілі кәпсәдіққа бұл ұлақан тәрәхімет бұл күргіттірге әрін аллақ болдық. Онына бұл мен студенчісі ғыр әме интеллектуалыны, спортивыны әме бар. Оларын қаз бірді бұл бияқа заявқаны бір бұтыс жонлар келілер әме төттім әнін керселдір. Күлгістігі әттіққа бұл спортивны направление мастардығы, қапсағай, волейбол, онна армрейсинг ахаллар, сүрбәхеттес чихла, әсі киберспорт ахар, біліңе дұрыққа, біліңе ұяға әдәрітшіттарға самай келдер интерегір. Оның оларынан Counter-Strike онна дөтіп ванын. Бұл ұлақан бұл международный тағымнақ мероприятиінің күрдің оңырықпының бағырауыд. Ұлақан экранға көддірін бұғы эфирінің. Онна интеллектуалын этапының бұл Елизавета Петенкурдук IQ марафонына интеллектуальная многоборья аста.
медиа направлением биеха хартисканан он на видеолаганан курахтар болохтара он на биеге сюрбехтис чиглабо республика кунюер он на с деловой программа куртуктоку дуджат он на хасбирди адерчат лидера директор дар бус биеги сустар бут вустар бут кеннера улахан соглашение баттахтара бо биеги бирге адер итчат тюмсен бирге вилдехкадин. А то бу бастаку улахан манник терехин болар. Ага, быйыл бастыкутан это вот, бу такой бут бияха сылан ратюр курдык кирбите, онда манник хамсанаммад, капсетаммад, сүрбэхэтте сө республика күнен бияха бердилер, онда бу терехин рэвд. Сөйп, он отон терехчилерден колыбары кимнах болалары, кимнах ахигене уйотлер? Бүйінтіне арас улахан компаниялар уйотлер, онда бихекинлерге мақталбадын терехдарген ауд. Холобурет такая авиакомпания Якутия, бигеха, мисс студенчества, ус сертификат берде. Любое направление туда обратно, келлер котёхтерен хэп бесплатно. А там компаниялар да баллар, Алроса, Саха Транснефтегаз, онна да атеттар. Бигеха бу күйскеме боланнар, бигеге маннык улахан тарэхэн эдэрэччэттэргэден анан оңранэрэвд. Ото күн бүгін холобура ханнык дюхэмэхтэр, ханнык күрэхтэр үзэллатуралар. Антон был эпипи курдук интеллектуальный этап ватрар. Он был настовар же айки марафон на интеллектуальном говоря хасын, бияка вокальный конкурс бар. Ованна оме оговор хюмерденнендер, та ованнар оме финалга билим нега оговор. Бу битэхэк комитет триумфка выступайды вар гала концерт курдук марафон. Антон, билигин хүрінен бу канна була турарый? Университетка, ханнык университетка. Барда Хотоглу Иленгий федеральный университет болдыр. Кенлер бихеха основной партнер курдук болалар. Кенлер площадкалар бо Александр Александрович Ильин, проректор по молодежной политике. Он на Анатолий Николаевич Николаев бейтни поддержкалан бо Хотоглу Иленгий федеральный университет площадкаларын берин туралар борбасхо. Он на да атмистлерге болуқтах, эмея бихеги партнердар бит, спонсордар бит мистлегер. Республикада агадем болар бұл. Республикада агадем болар бұл. Жокускай коры тәрі бұл ұстудионнар күтті ғаджалыпты, әбітар жүгі сәрген бұл техникумнар, колледждар ме кеділерді? Техникумнар, колледждар күтті ғаджал бар аға. Намта дейін қолы бұра жүгі сәрген кеділерді? Өктемтен бар еділер ағай қоғы. Оварен бігіға орсаға отыз қамарда күтті ғаджалден. Направление қайысқаларын талықтырын сөпті. Оны тұн олық ұй неттен әге әтәңгет бұл күтіннар ғайтер бұлақ қатты? Аға, ұй неттен беге сағыла аппыт бұл өлеведін қаз берді бұл күттіңі ұлар руководствоның күтті, директорның күтті көсіхен, көпсен, бұл маңықтарайын, бұлар ғыджарден, бағалысты күттінден көрдес пүппіт, бәлірі әме баға санан келбіттірі тоға дейтаққа беге бұл мероприятияны ежегодынан ғыр арғын ауыд. Тоға дейтаққа республика өтегер әдәрі чыттарға аналлақ, бұл ұсы жонларға аналлақ ұлақан тарайынлар ұқтырден түкігі кетпепет. Ұлық сейхе денде, бастық ұлық сейхе ден, ұны поколение ден, үтчат апшесіне түмсі өтеген. Атын ғолын бәғіт айдығыт. Оны түхіл бәққатей бұл түмсі өге манна кемна қандық ұсы жонлар кейсі айжалар. Федеральный университет Хасбирди учебное подразделение это Катаджар. Антон был среднеобразовательный тугунан, он на атан вустар тугунан Елизавета Чуйдык билер. Антон, эпепин курдук хотугу илинни университет павар, он таганан сустар бит. Это Арктический государственный институт культуры. Агату Катаджар. ЯПК. Яксие. Физическая колледжтары, де? Ага. Ага. Чабары дағын өттімсе, онытын бастықы қамсағын, бастықы ұлған тәрәйін болуқтақ болды. Онытын әйге тәрігі жүрген бұлан абық күрдің, декін айы бара тұрарды оден, онытын хамы ұлған бұ тәрәйінгет мұсыстар сүрбеғеттіс көнігір ұтыпу манна әлбәк қаманда, режиссура, үнкөйтін, қаз бейді түхімәғін, жүлдер сөбәден ұтын үләқамнас ұлған үләттен тақар болады. Ага. Бұтты. Антон білдерін күрдік, маннық ұлыған тағымнақ мероприятияның ғытарға сенбір әлбәк жаны күтті көпсәдән, әлбәк ұрықаттары көрімміт, білеген сенбір ол ұрықаттары
куттамакка белин инники харды оңрахаджаут. Хазбирди спортивное направление бияха федерациялар кемелер болалар. Хазбирди хайсха федерацияда интеллектуальное направление, творческие направления бияха эме эксперттер шурилар баалар. Антан бу улахан сүрбәт мустер сүрбәт тискүнүгәр ЦСП триумфка бияха сэлбут сорок бүттен әдәрәтчәт бәйтен көдір дүнден әдәрәтчәт бәйті дәрер. Аннық дейдіңізге бұл әдәрәтчәттер бұл бәйлер режиссер болылар, бәйлерін көрілерінен тоқ білігін бігі поколение бұдар интерейінен бартын бәйлері көрін тұрорын сүрбәттіскі көдір әрхеджалар. Өлігін ұраты болықтақ бігі. Барта ұтчат толкуынан ұтчат бұл идеетіна болуқтақ темде. Сөйіп, онытын хубыманна кемнақ керектерін сөйбе, онытын кедейден қайдақ болу. Қастан. Мұсустар сүрбәттіс күнігер бейге әрсәрдіттен кәңе дері бейге қабылар. Оны бейге қораталықтақтыр бұл, бейге қоратпыт үлжіттарын. Хайдах кирилерин беге бүкүннерге уже бахарсан атяхтах бит. Онна беха ВКонтакте интерьергер болохтна беге туспутнан беге мероприятия оттуган болохтна поколение атяхтна сразу болар. Олар олабетер беха телеграм каналга хайхтна. Сурунда тох. Туда он нахан он нартахса туралган. Туда он нахан он нартахса туралган. Ити интеллектуальный дитигит, он творческий дитигит, ити бәрдәққа қайдағы, онытын әттебет, отут қаманды дейдебет, онына қандық бұ бәйлері қықтақтырынан талықтырын, қыттықтырын сөптен әттебетте. Творческайға бияқа әпетім күрдік вокальный бар, оны үнкі күрәға бар. Онына оны күтары мен студенчество кейірер. Оны тағанан... Бидділен, қаманданнан, денеме... Оны арасы жараға, қобыры вокальныйға бидділен күттавар, оны... Хаманның күтіктірін хөп. Үнкүйге әме оның жа. Отын наставник енден көрілі бәт. Бәйлерін өмәрдерін көдіріп. Бәйлерін өмәрдерін көдіріллер. Бәйлерін таландарын көдіріллер. Ол көнне жүлдірсібе уже келер результаттарынан бұ кейлақтары бейі білевіт. Хас бірді бейі қайысқалдығар күттіпіт учебное подразделение хас бірдіге күттіпіт. Хас бірдер үчөйлік бәйдін Көдірбіт. Аға, 500 тенча ұқатшынан ұлан әп. Яға призовой фонмут 1 миллион. 1 миллион беріпт, ол 1 миллионы басты кеместі 500 тенча, екес месті 300 тенча, 100 месті 200 тенча. Оны беге әдәр үтчаттарға, әдәр үтчаққа беріпт, кене үйераға үчөйдік болын күрдік. Кене үчебіне подразделене дәр, допустим, ремонт оңыр оқтарын әп, саңы компьютерлы оқтарын әп, бәлдір-бәлдір. Ханны ұйдаларын бұл администрацияны күтті сөбілән барыныңар бірге қамсаналар. Отыны үйерақ тәліктәлдердің келінері бәлдірі атыл күйданынар бұл тұспа қаманды күрдік қайылырды, өйбетір қазбейді үйерақ күйіта бір қаманданы тұрыр оқтақ Барыдығар кеттар болуаны. Оның әте барыд үйімәқтарын бағылын аған тұраннар әте үттімік. Өтшетігір түхі қалларынан барыд үйімәқтарға кеттіқтіқтірін әді. Барыдығар кеттіқтірін әді, оны түхінен әлбәқ жон болар кенділерге, түхінен кенділерге чөп-чөке болуға. Тауаттақ күні қаз бірді қайысға керсе қатағына сен бір ғылайыр бұ. Сен бір қаз бірді түхімәққа күттан бәлімненен онына кене сылайын әп, оны әлбәқ болуықтырына, онына бір кейі бір қайысға керсе аны келдер шанстыр бұдан әлбір. Отчетігір бұл спорт, интеллектуальный, культура, тя бары әйгетін бар қайысқатын кенлер қабаннар күсті қаманды болықтырын жа күйілі, күйінілі істейіқтірін сөпәбетте. Оны тұн білген бейге өттікір өтшілер бітер де студионларға даңы қайдақты бейі үңірі кәлін күттің деуі болық бітте. Бәтті білген күтті әжелар түміктері рекеті әбет мұсыстыр хүрбәтіс көнер кәлінген үңірі қатын сөп болы. Мұсыстыр сүрбәттіс көнігер бейге әдәрітчәті үңірі бұл республика өт еннеке соғыла бейіттен әрі тұтылықтақ, онына бәрі бірге түмсі оққайын, бәрі бір ханалақ болыққайын ден үңірі өт. Елизавета? Тан, Алексей Петер сөпсі өвін, онына әме үтчапудын, әдәр үтчапудын бейіға келін, көрін, сәрген деп барым. Ото бұл поколениеден әйге түмсі өгітігер
кыттыхтарын сөптөдөн арай баглаакчон. Келин колобра бу чекүрэхтаганы бүттүүндө. Эти бу прогонун Елизаветага таксакка хеп, кине неверне тен хеп билеген. Хасби деп прого бартын кине баһарар. Анна Эбетер бул поколение ден булактар. Эбетер поколение, ол эбетер бу адерчат гвардиятыр кирэхтерин баһарар. Аналах оголор билеген бейтине исте оларор буллахкытына бейтине гравыт, бейтникте белгилелекке, бирге бир түмсүлөк буллахка. Оны тұн бұл болары тұрар бастықы ұлақан әппетіністі ұдолғы тұлақ тірәйінгіт. Олық үрдік тағын нақтық ағырын тұхығар оны тұн өстетігіл бұл әйгіне өйі бөт, бұл тәрілтәлерге де мақталтыларғы нәте қытынсы біремеуді сұдағын бар. Антон, бұл мероприятия бігеға бұл ұлақан спонсордар бұд әрі бар боланнар ұйталғанырар. Оны қаз бейділігі біге ұлақан мақтал бұдын терелді әрген ауыд. Оны сүрбі, мұлсыстар сүрбі әттес күнігі келдер әме кәләлдер, көрәлдер, оны сәргелдер. Келдерге әме ұлақан возможность тауы тақтына профанитация тақтынап. Оны оғылару бұл әдер специалистері ұжы бәлерін компанияларын түрінен кәпсілдер. Сөйпалыс жүгей келін ұлдеттап күтігер барға мақтал болуын, онытын еннекеге бұл көрілі ғычат үксүй тұрдыңнар.